Nyob zoo na ib tsoom me phooj ywg cov nkauj cov muam los cov kwv thiab cov tij laug txhua leej txhua tus uas nej nyob thoob plaws rau qhov txhia chaw. Kuv zoo siab txais tos nej txhua tus na. Hnub no kuv yuav los mus qhia txog peb yuav los mus download lub app Team Link no, yog lub no yog lub app los mus nim no sib tham kev lag luam nyob rau hauv huab cua na. Yog tias koj tsis muaj lub Team Link ntawm no koj yuav los koom tsis tau peb. Koj yuav tsum tau mus download lub no koj thiaj los koom tau peb, vim rau qhov lub no yog ib lub yooj yim thiab yuav ua rau peb txhua tus no nkag siab thiab pom. Koj tuaj tom koj tuaj koj yuav tuaj pom peb cov ntaub cov ntawv thiab txhua txhua yam ib yam li peb lub tuam txhab muaj ces koj yuav nkag siab thiab pom na. Mas yog li ntawd koj yuav tsum tau muaj lub no, ua ntej koj muaj lub no no ces koj los mus download tom lub Play Store. Yog koj cov hom xov tooj yog hom xov tooj Android no ces koj mus ntawm Play Store na. Ho yog koj lub xov tooj yog thwb iPhone no ces koj mus tom App Store ces koj mus phim los yog koj mus ntaus lo lus hais tias Team Link no na. Koj mus ntaus lo lus tias Team Link no ces nws yuav tawm los Team Link, ces nws tawm los lub no na. Thaum nws tawm los li no no ces koj mus kod install los yog tias no download, ces koj tos kom nws download tau. Thaum koj tos download tau lawm ces cia li siv yooj yooj yim lawm xwb. Yog koj yog tus neeg tshiab, koj txhob rawm maj nyuaj siab thiab txhob rawm maj xav ntau. Thaum nws tau li no na, npam no yuav laib lawm, pib tau tam sim no ntag. Koj tos nws laib kiag li no xwb ces koj yuav tuaj tau rau tom peb lub uas nim no rooj sab laj rooj sib tham kev lag kev luam tom no ntag na. Ces thib no koj cia li tawm kiag li no ces koj mus rau tom koom na, koj mus tom koom Line los yog hais tias hauv Facebook los kav liam, seb tus MC los yog tus nim no yuav qhib lub rooj sab laj tham txog kev lag luam ntawd nws xa rau qhov twg. Piv xam li hais tias tus ntawd nws xa rau tom, nim no nws xa rau tom Line na, nws xa rau tom koom Line peb sawv daws nyob tom no. Ces piv xam li tus ntawd nws xa tuaj rau ntawm no ne, koj cia li mus taus lub no kiag xwb. Koj download lub ntawd tau los ces koj cia li mus taus kiag lub ntawd no xwb. Ces thaum koj taus lub no no ces nws yuav tawm los li no. Thib no no ces nws tawm los nab no, koj txhob nyuaj siab, koj txhob nyuaj siab. Koj los saib saum no, saum no mas tus ID saum no yog tus uas nim no nws, nim no qhib lub nim no rooj sab laj no na, tiam sis koj ne, qhia tias your name no ces yuav tau mus pauv koj lub npe ntawm no, kom koj tuaj rau hauv peb thiaj paub hais tias koj yog leej twg thiab. Tsis li ntawd peb tsis paub tias koj yog leej twg no ces peb los kuj xav xav paub hais tias koj yog leej twg thiab na yom. Ces piv xam li hais tias kuv yog A Vwj no na, ces ntaus kuv lub npe kuv A Vwj no rau xwb. Ces thib no koj los mus nim no qhib lub no, koj los mus join meeting no xwb yom. Koj join meeting no koj cia li pais ntxiv kiag thiab xwb. Koj pais ntxiv kiag qhov no nws tias kom koj a nu nyaj los yog hais tias allow no, allow no ces koj taus kiag qhov allow no thiab xwb, qhov no allow suab thiab. Zoo li no, koj mus kaw lub mic no, kaw lub video, koj mus kaw lub mic no koj mam los na. Yog koj tsis kaw los txog hauv koj yuav los ntshoo rau hauv ces peb yuav nim no tsis hnov tus neeg tshwj xeeb los mus hais txog qhov uas peb yuav tau nyiaj nyob rau hauv lub lag luam lawm thiab no na yom. Ces thaum koj kaw ob lub no tag lawm ces koj cia li taus kiag qhov nim no join now no xwb ces nkag kiag los rau hauv peb lub nim no rooj sab laj nyob rau saum huab cua no xwb. Ces koj los txog hauv no ces koj cia li los tos mloog xwb. Thaum koj los tos mloog xwb, thaum koj tos mloog xwb, yog hais tias tus MC los yog tus qhib lub lag luam nws tseem pub nej sawv daws los mus sib tham, lub rooj sab laj tseem tsis tau pib no ces koj los mus qhib koj lub suab lus tom no xwb. Koj los mus qhib koj lub saum no kom nws zoo li no, es nws hais lus tau xwb ces thib no koj hais lus ces lawv hnov lawm thiab. Tiam sis nco ntsoov hais tias txhua txhua zaus koj hais lus tas koj yuav tsum muab kaw kiag, es kom koj ho txhob mus muaj cov suab sab nraud txhob mus nim no qw qw rau hauv es lawv xav tham lus tseem ceeb los thiaj li hnov thiab. Muaj ib co tsis xav hnov tiam sis muaj ib co xav xav hnov xav xav paub. Yog li ntawd yog koj nkag tuaj hauv no koj yuav tau muaj kev koom tes nrog peb thiab ces lub no yuav yooj yim li no xwb. Thaum koj nkag los hauv no ces koj cia li los tos mloog ces muaj dab tsi los lawv piav. Thaum lawv piav ces muaj dab tsi los nws yuav tawm tuaj ntawm no na, nws yuav tawm tuaj ntawm no ces thaum neeg los coob coob los yuav puv nkaus tas tej no thiab. Ces koj yuav pom hais tias neeg tuaj coob npaum li cas thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias kuv daim video ntawm no yuav pab tau koj los mus download tau lub nim no app ntawm no es los mus koom lag luam nrog rau peb. Lub no yog ib lub lag luam zoo tiag tiag, yog koj yog ib tug neeg tshwj xeeb thiab koj yog tus neeg muaj hmoo tuaj txog ntawm no lawm, Coj koj lub siab tuaj zaum rau hauv no, txhob coj koj lub cev tuaj xwb. Yog muab koj lub siab tso tom tsev lawm tuaj txog qhov no ces koj yuav xav txog qee yam nyob rau tom tsev ces yog tsis muab koj lub siab tso hauv no lawm, peb txawm yuav tham hauv av ti nkaus puag saum ntuj, tham puag saum ntuj rov qab mus dua ntais puag zaj zeg zaj qho lawm los koj yuav tsis nkag siab. Kuv vam thiab cia siab hais tias koj tuaj nyob rau hauv no koj yuav koom tes thiab yuav tuaj siv siv zog ua rau kom koj lub neej thiab koj tsev neeg lub neej hloov pauv es vam thiab cia siab tias txhua leej txhua tus yuav koom tes li lub siab xav. Sawv daws yog leej twg ho nim no tsis nkag siab no los saib daim video no mus li ib lwm ob lwm ces koj yuav nkag siab lawm. Ces thaum koj tawm no ces koj cia li tua lub liab liab no ces koj los saib puag nram kawg no tias leave meeting xwb ces koj yeej tawm caj lub rooj sib tham no lawm. Ces yuav yooj yim li no xwb es vam thiab cia siab tias koj yuav nkag siab thiab koj yuav tuaj tau rau hauv peb lub rooj sab laj txoj kev lag kev luam uas nim no zoo tshaj plaws nyob rau qab ntuj tam sim no. Zoo siab thiab ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus uas los koom kuv daim video ntawm no na.